Hola, mi nombre es Carol Elisa García Mesa y hablaremos sobre la circulación mayor y menor del corazón, los ruidos cardíacos y la auscultación. El corazón funciona como una bomba. Por medio de contracciones rítmicas, el corazón bombea sangre a los tejidos para que estos reciban oxígeno y nutrientes. Pero para poder comprender cómo se realiza este proceso es importante conocer la circulación de la sangre a través del corazón. Hablaré sobre 5 áreas de auscultación, que es el foco aórtico, es el segundo espacio intercostal de la línea paraesternal derecha. Aquí escucharás a la aorta descendente. Continuaremos con el foco pulmonar, que es el segundo espacio intercostal. Está en la línea paraesternal izquierda. En este lugar es donde escucharás los ruidos de la válvula pulmonar. El foco aórtico accesorio o de Ehrb se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. El foco tricuspideo, ubicado en el apéndice sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. Y el foco mitral o apexiano, quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda, es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Los ruidos cardíacos los podemos describir los sonidos que se escuchan como tum, ta, tum, ta. El tum se relaciona con el cierre de las válvulas auriculoventriculares al comienzo de la sístole, que aquí es cuando el corazón se exprime y saca la sangre que tenía contenida. El ta se asocia con el cierre de las válvulas semilunares, aórtica y pulmonar. Al final de la sístole, aquí es cuando toda la sangre que tenía el corazón terminó de salir y se vuelve a llenar para iniciar un nuevo ciclo.